tunrum chu thil thleng pahnih kan en haule dona mi te bo chung chang ani a investigation kalpuyani an bo awang hian ma se he investigation a kal lai hian an thil hria tharte hian zona ati tam tel mai ammakani zona in kan khar top don na in amak dan hi hriat ve du ngei karing August ni som pahni kumsang khat chakwa som sariani a mipala upalote Lawrence Hallahan hi Luibulkong County Cork Ireland atlan meka akara tangin ahoi chuaka tohet be anti lai tuile lechin in carvela lunglian moi tak tak omna chu a ena he tohet be hi Ireland atang mi tam tak lo turin anon kal thina Lawrence tan hi chuan akalpel arang thina ni a moi hle ma se nga even em lo ma se akal zel hi amit sira tuyalang danglam dewa muta ava en chiang chu long alawni amma kati longte chu tuya om turan ni ma se to het pe ya hian long anron kal ngai lo a him lawani lung atam em bok Lawrence sana mu hi akal zel na in a shechuak tun na ya news atam em kumsom ruk paruk mi naval officer retire Edward Nila tuipuya abo chung chang hre chuaka thlare vak lo liam ta khan Edward Neil hi amimal long manavin ti in England atangin achhuaka Isle of May na panani akong hi simple a angil boka nakar somthum paruk vela chuan thleng turani mase Edward hi atumra ma thleng lova a ho bok lawa achhung ten about thuan reporta Coast Guard tepon anzong na sa takin anzong to along le ama hi anla mulau shimani abaudan hi mak takani a achan chu khatia akal tum khan Khilian tham lo tham tho mia lova along a chiadarin si lo ma se engemo thleng ta se emergency thil lo thleng po ni se along po lo chha ni se eng po thleng se long khal to expert tuilam thiam lu tukani Edward hi tuipuya emergency thil thleng eng po chingfel thei turani anile thil engemo lo thleng thut po ni se ama ang expert po hilo buai thut ni ta se engma ti thei ta lo po ni se distress calls asiam mi lo radio mang mi lo tu ma call lova long distress calls mang mi lo hi amma kani ti chuan tuna Lawrence hian to het be ya en me ka longa en chiang chule along ming inzia ka muta munavin ti alo inziak bauta Edward ta long nge yani Lawrence sathina phudut tuta a oi theilo helong ama ina mu hi oi harati zoka engtin nge midang khanan mu mia lo theyadi engma ngai to lo chuan akara parka chhuaka thlan thata lungnal tak tak te kalpel thazela tuichin a thlengta monavi longpo tuya a om hlalo ema Lawrence chu tuya alu topa azuang tha a long panina leupeya secondary lo te ya thlenga longa chona lon chhota a chho hi thil han chia vel langsar taka mulo mase tun hnai thil thleng om chu mulova omin omem ti inan awa mase chang tu ani lo Edward hian along hi akal san monile atia a enkwal tavela Edward an longa kalsan chan tur omte enkwala mi long lu ruwa a in ngai lem lova chan chu he hi news a tam em mi inan zong me kani long steering wheel omna lamawa ena ta hian steering wheel bula hian two-way marine radio lo oma ava met chinam makatilutuk radio chu aronin on ngala Lawrence hian makati ni nuam lawati hial radio hi atha ani chuan Edward khan tinge puitu a kau umya lo masi a enkwal zela longlai lama hian room bi ka oma chauka bathroom bedroom ti vel umna ania ringa awa hong chena chauka chulo ni renga alo fai ma thil po omtha biscuit pack som pani vel lai tui thiang hlim thingpui bok nu te phut coffee powder ti te heng zong mu hi makati le zwal achan chu engwangin nge long chemia lobok radio traffic ei tur le in tur tam tak omna hi Lawrence khana kal san theyanga ti chauka tang mutna room lamawa pan le a bedroom awa thleng hi Edward khan long hi akal san reng lo ti sheta achan chu khuma hian Edward ta alo mu a athi to ani hetia nasataka an zon to
Edward a ruang an hmu hian thil kalfel ai ma chuan amak tel tel Edward hi thlathum bo to ma se autopsy a chuan thlakhat vel chi a thi atangin ala liam ani thlathum thum thi thei ani lo shim shim ma se Lawrenson a hmu khan Edward a kha a cher chelutuk a ru kol ema keji somni paria chi ani a thi chan mo starvation ril jam wang ani a chuan vo in ni thleng hian tuman an hrethiam lo Edward a thlahni chunga la dam lai khan an zon lai khan na sata kan zon lai khan a long nen khan khongen omang arwang endikani hian a thi hi thlakhat veliam ta chau khalani a chuan tingi a radio traffic tekha tan pui tu au na na man ya lo chuan engtin nge pen toy te pen a eitur engem mozat omna khan engtin nge ril tramin a thi theile heng zo na te hi vo in ni thleng hian tuma chang thei an la om lawani November ni som kumsang khat chakwa somriat pahnia ni a kumsom nga palimi nu pakhat Mary Camp hi a living room a Salisbury Maryland a thua tuna kan hmu me khi ani a phone a ronri a fapa kumsom thum pangami Paul Donald Camp Don Camp kan hmu mek hi alo ni a Don chu thatle thatlo anu hian a zota a omna te zota tharei vak lawa khan Don Camp hi a jin chuaka a jin kwal mek awangin a omna tur tak a hriat lo wanga anu hian a omna zota ni a ramchung hun sang sanga jin kwala Abraham Lincoln an ti hlum dan chungchang lekhabuzia atum me kawangin research nei turin Don Camp hiazin me kani SUV mangin Civil War hun laya mun poimo tak tak te fana du ni a kar khata voi khattal anubula aron biak tur thua shila hemitu ka po hian azin na atluang em tia shiata Wyoming a omme ka heta Old West Museum hi rei lo te tlo atum thua shila engemo chen anin biak nu chuan afapa Don Camp chuan ni rei vak lawa karon ko leng che ti inada ta a ni rukaliam ta November ni som paruk zingani highway petrol pakhat hi Carbon County Highway Wyoming a atlan me ka Carbon County Wyoming hi Mary Camp chenna Maryland atang chuan kilometer sang thum zani som pakwa laya lani kong laya munre laya hepa hi petrolin akal kwal me ka a windshield atang chuan lelam joram zol fek mai a mutheya leichu vorina khude fek boka mase he petrolman hian kongpui atlan mek na atanga penna omna lai takonga chuan SUV pakhat ding top hi hua a kongka a in hong hwawa abul kongvela chon thom no lo in the dar noi boka car license plate hi Maryland license plate te yani thila diklo chiang ani driver a thatlo en turin petrolman hi avakal phewata mase car chungawa en hi tu man lo omlo tia sia mase car kongka hi a in hong hwawa ale lama avur surnen ketnya ka muta a car chukal kwalin passenger seat lama tanga chuakin tu emochu leya avura kal chiang ani kongpuya nilo kongpui lo china chona kal zel tia siata darkar khatvela liama helai Carbon County Sheriff Deputy te hian vura ketnyak chu an zui ta chara deputy engemo zatin he SUV driver kalnani om takhi an chhuiani amak shim tingi akara tangina chhuwa ringota helai hian keya kaltak vak mai an zui zela an chunglama helicopter thlok rian shebok he helicopter po hian azong ve me kani an zon SUV driver hi helai mun hi azol zaw ema inna omlova arwak deu fek boka tu emo kal emo omta se chu mu a ol samdon lutuk wana changpo le deputy te po hian an hoilam khoilama po thui takan mu theya tu ma an mulo kenya khi an zui char ringota farmhouse te pon kalpel zela achunglama pilot po in eng mala mulo kilometer som don an kal to a he kenya khi top don lo monile enge mom zia len ti man rum ma se helai vel tak kilometer som ting lo shet vela hian kongpui lo china tho chuan lead deputy le midang te chuan inte senan muta a he inte hi ketnia khiana pan ngei bok heta nge hiana oman ring to ankal thui to sia phur takin an pan pheya kongka lo in khara ma se kehnia kin in hi pan ngei ma se an hon hian lead deputy na hon hian
tu ma an lo lo SUV car atanga he in panakal ke niak hi he in a hi chona lu nge rin ma se a chhuana a ke niak a mia lo thungani thil thei lawani the beauty chu a chhuaka anzui ke niak chu va en chiang ta a ke niak an zui hi an rap lo shim shima fim khur takin an zui ringota an han en chiang chu niak then khat te chu adik zan lo an landa na ena voi khat ai tamra an anga a en kwala avai deuh tho chuan ke niak pa ngai dik tak an ni lo ke niak pa ni in thua kal lam le holam ani akal na ngaya ra pheile zelin a let le ti na ni he driver hian a car chhuah sanin kilometer som do na kala a chan po shiat ni lo chuan he in atang hian chuak le in a let zongin akal na nuwa chia akal le ti na emni amma kan ti kan zui khan khoya mote pen na ne ya kan mu mai muni le a chan chu tinge kilometer som don kala akal na ngai nge ya yan alet le kherangan ti chutiang po thleng ni se khonge amma a omangan ti ke nyak chu en dik thale pa chuan an zui let le a helaya kal na nge hian kalina let le ti an shia ma se karan va thleng le a khonge ma engtin nge hetiang hi thlen thei hemi nu hian a license hian endika kumsom thum pangami don camp pata ani tian sheta a ama chon be thailo ma se anu Mary camp an be theita a Mary hian ka fapa Wyoming a chu dikang ajin kwal meka Wyoming a thu min shirani ma se chutia akara kal san ngut chan ture ro chu ka hrethiam lo lo di ril rulam hrisel lo na engma nei lova dam doi elai engma ama ti boi theia nei lova mi thatak le mo phurna shi em mi ani ti a makalo ti takset sheriff department ti chuan car an zon na le a che vel zong zong chu zau takin an zong thale fe karamte akal top na in le che vel mun sang sangan ena leilama ke in vana jang helicopterin a thedin sakorte ponan zong an be na sat nen engman mulo an zon ni thumna chuan vur na satak tla in thli aron tle ta fak mai zon ngai na a om lo top do na hi aladama an zon na tur vela hian a omani chuan a khonga a thi to an ring chutiang khop chuan boruak ana sani ani lo pona om do lova mundang daya akal tad daya zon mu du lova kal bawani chuan ala dam ma na anti a chan chu aket nyak a hlia le vel dan kha amak ema thli atle tak faka hian zon chu chun zom le tur po ati ni lovin zon chu anti top ta a anu athla chu niusa don kem pa ming hi alang reng a kesi amak ema ngai ven po lo ani masi a kesi chui chu alo anita masi kumsang kha chakwa somriat pathum April tha abawa tanga thlanga aliam to tia chuan New York City a meche pakhatin kol mak takadonga he meche hi Judy ayelo ani a don baume khi mimal takin a shiani a chan chu kum som chuang lai an thok duna anuwa don hi ama akalin le khabuzia atuma wangin akal kwala abauta ni a Judy po hian engki ma shia police an zong rureng ti po shia a tu mana omnan shelo ti chuan he mi thla April thla hian a nabang chu a answering machine a message adong ti a mu a heng hi o in thon theina ang kha ni a landline phone ne na in zomani playan mechule o asheta don kempa oni asoi chu biak chekadu minron call ro ti ni a phone number asoi bok chu zong chu ni Judy hian don hi kumsom lai alo thopui to a o nge ani ti shesi phone number chu call wata a thian pa thi to amo ati chu a call le me kani makti takina kola alo ladam rengani ang ti ina gol do na lo la ka nga ka ma se mi pa chona ron la nge ya ma se do na o ani to mia lo don kem ka bethayangem he number hi min pe a tia abyak pa chu alo zam mel ema o ai antia a omlo ka shengai lo chu tiang ati Judy chuan apoi mo lu tu khongain message si ka dong ngei si a karon bia ka ngai ni min biak te ro ati ma se abyak pa hian engma shat lo thu soitlat mai sia anda ta Judy hian makati afa makve ti rilru hengi inti der na fekamuni le ti chan chu abo chungchang hi lar ema poisa lo turpo a omnualani tu emoni in don ne nan in shia ti sheina ron ti boy vela ngemuni o ti ma se hei inti der na vela ni theilawang ati dona ang chiania o kha ti a baka Judy hian ama number hi khoi phone buka ma ada alo ti a in she chianga heta che hian Judy hian do na ron call le lo nga top chu dik lo ti in police station la du a ashil ta New York City a omna in
do na bauna Wyoming police te na report a mail sang ni do na hla ni helai hi Casper Wyoming a chuan police captain Mark Benton kan mu me khianin trailer in pakhat kongka hi akika captain Mark Benton hian phone call judi in a don na khalo chuin he trailer in a tang hian call kharon kalani ti sha in avapana avakik chiani a hi trailer tak chu ni a thlanga liam ta a don campan a car SUV alo park ringot na tanga dark car ni tlan vel le ka ni a hlalawani captain Mark Benton hian he trailer hi Mark Dennis ata ni ti a sheto boka hi Mark Dennis tak chu ni a kongka aron honga Mark Dennis a hian captain Mark Benton chuan phone call maktak an don le an chuya a in an ron chuilu thu hi shilta a bomek don kempa changa call ani tlatani ti Mark Dennis a hian makalauti email ema New York ka call mi lo thu le don kem ti mingpu an bo po chu a hriat mi lo thu lo soi Benton hian a oi chia lo don kempa bo na changa dar kar ni tlan vel le ka la a oma engma lo hre lo mo new san puang na sabok sia a oi lo ani ani le do ti soyem ennan polygraph test in huwa memati chuan te reng maya ti vetam maya ni vela liama captain Benton po a officer chua hemini hi Mark Dennis a trailer nei tupa polygraph test ni turania akola lalova voicemail te thona a hnuwa ron call le ta a mase Mark Dennis a alo ni lo a attorney lo ni in Mark hian police te abeto don lo test po kha ati don lo aron ti tamai ti vak ngai na omlo karai vak lo liama don kem bauna Wyoming atanga mel sang ni la ya la a don kem panu Mary kem po an ina Maryland trua phone captain Benton na be me kani captain hian afa pa case chungchang vela ron shela Mary han judi phone call don chungchang te po kha lo she to a anua po number ngai thaw tang khan ko la dong le a voicemail angin judi hian da dong china dona o chu anglom takani ka bedu che min lo ko ro ti vela ni zela mase judi hian akol thei ngai lo Mary hian afa pa bona hian phone call ron thlen na in police ten an chui trailer in nei tupa Mark Dennis sakha a in nam hnoya ring kat a polygraph an lak lo na na lawyer alo roi te kha ani nge ring mase captain Benton na ron biak chuan Mark Dennis a hian ani lo zia soi chiang ema baka rin hlel zinga tel lo bok nen alaka evidence pakhat ma kan nei lo bok nen atong thadu lo nen ti thei kan nei lo ron di Merin he thu a sha hi makati in alom hau lo Mark Dennis a in trailer atanga ko ron thleng ba ki evidence zon bel la tur dang thil thar engma lo ti hi angai danani hi ba ki he case bo zui tur chuang omina shelo investigators da hian hei ai hian la thu tak se ti tak set a tir te Changkhan Sheriff Department hi hian afa pa bo na case an la thu tak tok lawin a sheto a ni re lo te avurat le wakta ka wanga zonan ti to pa ren hlel tur an nei chun la bo zuyan tum lem lo te hi enge zia Mary hian tu na chuan Wyoming a athloa ama nge fa pa bo da na chui du ta a kare lo te ya Mary po Carbon County Sheriff Office Wyoming a omta afa pa bo na chui mek tu te anni ava insoya afa pa case file te chu en feka du thwa soi file enkol tu chuan makati ang reng hle ama sia thawa file chu peta a Mary chuan a keo engkim chu uluk takina enta chuan Mary hian thil hriat lo tam takalo nei thi in sia achan chu afa pa car an mu tir thalak te chu ena afa pa car hi kalkonga ding to pa anglo suta ang hle a passenger seat lamadar thalanga ke a kongka gasket kongka khar nge na kongka tlang rubber omte chu alo tla chena kar chabi po a invo na ina koi veka Mary tan jon afa pa hi beyani adinga akal top mi alowang an insut na vela alute so in aril ro boyanga akal ta po ni thei ani lo pon tu emoten an kal lui tirani theiati mase midang omse khonge an kehnia ka omang tiani thau mase mi tu emo po lo in rol se officer te khan afa pakara fingerprint om turan zong mi alova afa pakehniak te kha fel takin an te in an chin chia mi alo forensic evidence om tur zong chu ahun laya an chet lawa wangin tuna chuan aral vekto Mary hian bula tagina tan le veka ngai don anu kar ni thum chung chu Wyoming a omin ama in investigation ati a Mark Denisa trailer in nei tu pa po abetheya ma se engma lo soi du chuang lo engma shiat lo top thua lo soya tu emo ka ina lu ru in phone call te kha an manga an siama nianga lo ti
Merin to ti soy ni ang atila in ada mak Mary hian afapakal na hau sang museum ti ang te kalatum na hau te to veka private investigators te ruayin poster te tara shiat nei te loman don tur te nen chuta psychic thlengin apan mase eng ma in omzia nei lo mase to pa chon omze nei deuh hlek thila sheta a hetia ma alak lai vel hian kumsang kha chako somriat pathum april tha vel judi in phone call a don hun lai vel khan mi pahni te chuan afapa bo ang chia an lo mu thuan soya Casper velan mua phone call runkalna Mark Denise trailer omna khwa thawani mutu pakhat chu bara thokani a dona bara runkala intura lo pek thua soya pakhat le chu exhibit pakhat omna Abraham Lincoln na chungchang exhibit omna a akal amuni ina soya dona kha hetia azin kwal chan chu Abraham Lincoln chungchang zia tumwang khani a anu Mary po hian a oma tilutuk Casper Wyoming a hian ama ang chian lo omve ni lo chuan Abraham Lincoln exhibit omna chuan akala ni nge yangati mase Mary in heng thil a hriat hian a thla alo liam to thin si a Mary hian heng thil te hi shema se ti le mai tu le malak le dan tur po a shelawa harsa ti em thil thlen dan vel hi ammakani atopa chon beidongin Mary lena alet vele ta ti chuan kum ni chung chu Mary hian a fapa chan china shetalo mase October ni li kumsang kha chakwa somriat panga a kumthum don a fapa do na bawa tangin ani to hemini hian engke madang lamta hemini October ni li kumsang kha chakwa somriat panga hian Tlanglon hau chu Carbon County Wyoming a tlangan lona mi pakhat chu hoi chhaudewa zolaya tho hian ani a thilwar ang tak leya om hi mu a lungwar anga ti ma se anhan en chiang chu lung ni lovin mishing ru aloni mishing ru korla hathau si leya mutop lakim sian mu sheriff department ten ron thlenga a wallet an en chu driver's license alo oma don camp aloni don nge yani autopsy a chon boro ka zo lo wang voti lu tu ku wanga thi ti inan mu a kutha ke motha anilo sheriff department ti chuan a boni khan aril rulam nge chiang lawa rama khana kala athi anyang atira an zona ani thumna avur tle evaka khan athi po ni theian ti a hei thil om tak chu ni thei thaw ma se zona asiam bel zok tlat a chan chu dona kha akar akal sanna tanga kilometer ruk vela mayan mu a investigators te khan khalai kha chu anjong na salutuk dona khan search team te kha an mu du lovin lo om bo don po ni se helai mun hi azol lu tu ka han bo na tur om lo khatia an zon lai tuna an mu na lo om tur an han suang to hian thil ni thei po ni lovani an mu turani ani le dona kha ni thumna khan lo thi in zongin lo mu lo po ni se tunge jane kharun ko lang a o kha ang si a aman mo ina lo thon mel viaw le ngala ko la khan Mark Denise trailer atang khan abawa tanga thlanga na khan tinge engwagin nge ron ko lang chon engtin nge midang dai pani khan abaw na khuwa khan an mu thei Mark arwang lo omna te kha athi nuada te po ang hialani ani le thil diklo om lo tha po ni lo ani chuan tinge akar kha achiat em tu ti nge dar thalang te kha chia a akong khar te kha chia ni kha Carbon County Sheriff Department te hian heng zo na te hi an chang theilo chuan Mary Camp Don Camp anu po kumsang ni som palia athi khan a fapa chunga khan enge thlengang ti reng rengin zo na nen athi ta ni a Don Camp abaudan mak takhi chui chwa ni lovin thil makhani reng do na ni tu mai na chan nan shelo hei hi Don Camp a Paul Donald Camp a thlan tak tak chuani